Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mose, muni nonse. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ndende kati osaopa, osatopa. Osatopa, osafoka. Tamvana veti? Osaopa. Osafoka. Ndofuna a president akumveni tutamvana veti. Akamakufana president ufuna so SKC kumene ali kwatani akumveni. Tamvana veti. Osaopa. Osafoka. Bwana president takulandirani kuno kumangochi, akafana kulandirani bwino koma mukaona azimayi ambiri awa, achinyamata ambiri awa, ambiri wafuna ma business awa tikalowa mkono. Achinyamata ambiri amangokhala awa, koma nzeru ali nazo. Azimayi amangokhala awa, koma nzeru ali nazo. Osaopa, osafoka. Machidule ndapemphe bwana regional governor kuti apitize the program ziko mkwambiri. Begera mwamba UTM ndikati Dr. Kabambi kunena kuti boma 2025 boma Dr. Kabambi 2025 ule mulandilenu a president achipani cha UTM komba 2025 September mukalowa nyumba iyo ilapoyo muyiwanire limene wina afune wina asafune ndipo ngati akutimva ayambiretu kupakira. Ulemu upite kwa ine mafumu wanga komanso ose landani ulemu wanu, komanso ulemu kwa achiwiri kwa bwanawa Dr. Alexander Bulirani landani ulemu wanu, a vice president Eastern Region Honorable Salambula ulemu wanu, a organize secretary ndi ose nditu woti ndi nthawi ndikanakhala kuti wina aliyense ndimpatse ulemu wake a deputy secretary nonse koma mwachidule ndingonena kuti ulemu wafika chikomo kwambiri. Pepani choyamba ndisanayambe kuti ndiyankhule kuti ndipereke microphone tukana ayankhule. Tikupepesa kwa inu yomafumu, tikupepesa kwa inu amipingo, tikupepesa kwa inu a business. Ndi chosatheka kuti inu mwakhala pasi bwanayo woyimilira apa. Kuyimirira apa bwanayo wafuna kuti anthu onse amuone. Koma sali wokondwesera kuti akanakhala apa bwanayo akanena kuti akhale pasi apo. Koma tinapempha kuti tigwada kuti chonde akakhala pasipa anthu samuona. Ndiye mafumu wanga ndikupemphani kuti kuyimirira kwa apa aliyense amene akadula voti ayionenso nkhopeyi kuti UTM kwa president waka makala mahandi sana. Sizikakale tipina. UTM. Bwana Pepani mukutiwa kuti mwakumana ndi zokoma. Pena paliponse pamene mukupita tipani tina tikubwera kutsosokoneza. Koma inu ndi munthu adongosolo simufunesa kulimbana ndi anthu chifukwa inu mene mumabwera kuno mkuti makalata kwa TC ku polisi kwina kulikonse atapita kale kuti inu muyenda kuchokera mmangochi mpaka mmankipe. Koma sizinatero azinzathu pamala pamene inu mukuti mupangise nsonkhano yowa kubwera kutsosokoneza. Pano mukanapeza anthu ambirimbiri anthu wakhala kufa ndi njala amene inu chakupangani kuti inu uyenda amene ndikatswiri woti ndalama ya Malawi ili yopa 25 pano womali mungalitenga 1,500 ya ija itsechoka
titsadzendera 2000 kutsika kumusi kukola mphamvu kwa ndalama kwa kulibenso kumalawi kuno kulibenso kumalawi kuno ofanana ndinuyo koma wanthu adaona zimenezo monga mukudziwa kuti munthu akathanzeru amachita zimene sachita kukupezeka kuti kuno akuti mashano a MCP kubwera ndi khalimoto kuti tiyeni mukalandire chimanga kumatenga wanthu pompano koma poti chala chikalemba bwana ngakhale mukudutsa movuta sizitheka bwana anthu amenewo awawa akukagwetsa inu bwana ndamene mulamulire koma poti ndi nthawi tikadankhula zambiri koma ine ndiyimire pano koma pang'ono abale wanga ndikuwuzeni wina sane kuti ndzamanga chitukuko wina sane kuti anthu opanga misewu kodi munthu amapanga chitukuko anthu ali ndi njala kodi asibale wanga si munthu amatenga suti nkukasinthanisana ndi chigoba umatenga suti nkukasinthanisana ndi chigoba cholinga kuti ukhute ndanjira yonseyo chifukwa choti anthu alephera ndalama ya Malawi kuti ayibwezere ikhale ndi mphamvu nkumene mukungumva pa wailesi yakwa ndiye akuluakulu ali apawa atakhala pasi kumva chisoni nkumene anapita kukagwada kwa bwana kuti inuyo ndikatswiri amene muyendetsa ndalama nthawi ya Apingu nkukhala ya mphamvu Apingu atamwalira Joyce Banda atakutengani munapezeka kuti anakuchotsani mkuyika mphiyo atamuyika mphiyo mmamva tikashiketi ndono zonse mafuta chilichonse kudula munakhala pansi ndikumchotsa BP munatenganso TPP ndikuyilowetsa apita ocha anakatenga katunduyu kumbwerezanso ngati ndikunama wina aliyesa kuna mizani muyang'ane pa ndalama mupeza kuti Dr. Daliso Kabambe anasa ino ndalama uti katundu wake nduti ansanga business katundu wake nduti ansanga mafumu katundu wake nduti ndenkhani ili pano tikufuna zinthu zitsika mtengo ndakutsika kwa mtengoko katswino konza chilichonse ndikatundu alapa nthawi yangochedwa tikanatha kufotokoza zambiri koma polisi zinathe tisabweranso ine ndiyimbire pamene kuti mavoti wanu ena simunavote ena simunadule mavoti asewu muvotere UTM ndi Dr. Kabambe kuti mavuto anu wonse athe shuga abwerereso pa 500 kwacha mafuta abwerereso pa 800 kwacha pacha pakile chimanga libwerereso pa 10 kwacha pacha inu muli pano pa mulanthu ansi ntchito amene muli pano mukulephera salaleyi kuti mukaone makolo kumudzi chifukwa bajeti mukayiwerengera sikukwana ndiye bwanayu usalaleze khale yomwe icha koma adzangotsitsa zinthu kuti china chilichonse chidzadzakwanira ndemusaphonye apa ndikatera ndiyimira pamwepa zikoma kwambiri ndibwezekenene Dziko oye Kabambe oye UTM oye Chilima oye alipo alandira 2000 apa kuti abwere alipo tampasa 2000 kuti abwere pano alipo tampasa chimanga kuti abwere pano Your Excellency anthu awanda chikondi za serious ndifafana kuganiza pro sio ntete afana kuganiza cha a Vice President Eastern Region Tawiano siko Chipagela mamba UTM Dikari TK 2025 muziri jani Boma TK 2025 ni mwanu bana President UTM okondedwa Dr. Daliso Kabambe
komanso ulemu wanu inu achiwiri kwa Deputy President Dr. Alexander Bulani, komanso ulemu wapaderadera kwa Regional Governor Honorable Pipe, komanso Honorable Secretary General achiwiri ulemu wanu, komanso chifukwa cha nthawi nonse tingodasokoleratwa Bambo Scott District Governor ndi ulemu wanu. Chifukwa cha nthawi sofano uswanga noseni mabwera pano zona PK sichoncho timati tiyankhulane ndi awiri atatu mkati muja koma no anthu ndi anthu achikondi kwambiri. Anthu nioma ngopanga demonstrate kuti matopa ndi zimene tikumana nazo pano sichoncho bwana anthu akudutsa mavuto osanasiyana. Anthu awa bwana akukhala ngati marefugees dziko lili lawo. Anthu awa bwana musaone nkhope zikusangalala chonchi ali ndi nkhawa kuti madziona akadya chawo. Mafuno kuita ambekulankhula limodzi likhoza titengera mwina mpaka na mawa tulongosa mavuto sichoncho. Koma lopali njira imodzi ife anthu fe timakhala ndi mwayi umodzi pasaka 5 kati umvana kati timakhala ndi mwayi kamodzi pasaka 5 ndiye ndichifukwa tabwera kunoko kudzakupemphani kuti chonde nthawi ikalembera imene akuchitika pakali pano chonde tonse tikatani tikalembetsa kuti mavuto amene umanawo watithaya nawo tipatse mwayi zikomo kwambiri. Good. Zikomo kwambiri. Mama Dzioka ndikairo ndilondefuna ikisimbe mpembo iya imbewu yati imamera panchenga, imamera pamwala, imamera pena paliponse. Ndikukamba izi chifukwa chani DK ndi munthu amene wapanga kale demonstrate, amene anaonetsera kale zintchito zake. Inu ndi ine tikhoza kuvomerezana nthawi ya malemu Dr. Bingu wa Mutaliga kumbali ya zachuma zinthu zinali bwino sichoncho. Koma mumudziwa munthu amene ankapangisa kuti zachuma ziziyenda bwino nthawi imeneyo bwana wankuli ali budget director ku Ministry of Finance. Kundiva sasa tikati budget director ndi munthu amene amadziwa kugawa zoyenera kuti zipite pena paliponse, amene ankagawa nali ndani mtundu wake umenewu. Ngakhale nthawi ya Professor Peter Mutaliga kuti tiziriyayi mwinako nthawi imene Jesu ndizimayenda bwino zachuma zimayenda bwino sekelekeze ndisapanopoze nthawi ya Peter Mutaliga mtunda wake unali umene uli ku reserve bank. Ngati Katundu samabwera nthawi imene ichayo ndichifukwa ndani mtunda wake uliwo ndiye panopo tikunena kuti tili ndi mwayi. Mwandipetsetsa mayi munomo ma economist anzeru anali Dr. SKC ndi mtunda huu basi anali anthu awiri basi madolo na anthani ya zachuma anali anthu awiri Dr. SKC malemu ndi ndani ndiye Dr. DK. Ndiye tili ndi mwayi edi mwini mpika amene amagawa mbuyo mwasemu amene abangitsa kuti Bingu ashaine, amene abangitsa kuti Apita ashaine mwino kanga lepero shaine yekha tiye nilimpose ni mwayi kaya ndi amene mamgawu daliseni zoma kwambiri zikomo osaepa nyimbo imodzi bwana sana na kule tawe osaopa osafoka osaopa osatopa. Your Excellency amati nzangu akakuti konzu nawe soma kuti chani alembesawa kuchalira kuti akakupangeni konzu sicho chwete asimaye youth muzowa kale zochita nawo sumzapange kuti chani konzu. Your Excellency nthawi ndi atha koma mafuna ndipempha Deputy President kuti upase nimona Deputy President awera nyimbo imodzi yotsazika na ndacha kwera ija timayimba pambaliro chamaidziwa
Haja kwera ino, haja kwera ino, haja kwera ino. Haja kwera manja mwanu lelo, lajokamo. Haja kwera, tiri manja ino, tiri manja magabambe. Haja kwera. Over to you to state that. Ndinenera kuti moni nonse ine mukundidziwa nakhala kuno ku Monkey Bay nthawi itali kwambiri. Ndinali ku fisheries ndimakhala office yanga nali apo zonse zimangoita za isida nali konkuno. Bulirani Dr. Bulirani ndiye ndingofuna ndingokupemphani kuti ndabwera ineyo kuzakupemphani anthu ku Monkey Bay abale yanga kuti chonde pangani chiganizo, mupange chiganizo chopita kukalembetsa voti, komanso chiganizo choti mudzavotere chipani cha UTM, mudzavotere Dr. Daliso Kabambe. Nonse mukudziwa kuti zipani zonse zazikulu malayi kuno zinayesedwa kale. Tinayesa UDF, tinayesa DPP, panopo tikuyesa Malawi Congress Party. Zotsatira zake mwaziona Dr. Kabambe zimene amatha kuchita akuzani kale. Ndechonde ineyo ngati mbale wanu ndakhala ku Monkey Bay ndikugwira ntchito pa nyanja apo ndabwera kuzakupemphani chimene ndayimirira choti ndakhalapo ndikupemphera anthu a Monkey Bay kuti chonde pangani chiganizo choti mukalembetse muzavotere UTM, muzavotere Dr. Kabambe. Zikomo kwambiri, Mulungu akusogolereni. Osaopa, osafoka. Your Excellency, come to my point. UTM, Sekolatu, one, Pemerere, Pemerere. Ndipeleke ulemu kwa mafumu watu, magogo watu amene muli pano, madzulo ano ulemu wano. Ndipelekenso ulemu kwa mashehe athu onse amene muli pano, ndi onse achipembedzo amene muli pano madzulo ano. Ndipeleke ulemu kwa mabusiness onse amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa Deputy President yathu, komanso ndipeleke ulemu kwa Deputy Secretary General athu, Vice President yathu, Regional Governor athu, Director athu wa amayi, Director athu wa Nyamata, Director athu wa mkulu wa Chinyamata Malawi. Komanso akulu athu onse akulikulu la chipani cha UTM, Regional Office,
district office a constituency governor komanso ndiyena tonse a UTM amayi ndi abambo. Background pachema atete. Background paterera atete. Ndikati background muyankha kuti pachema. Ndikabwerezanso background munati paterera tapizana atete. Ndifuna mufule kwambiri eti. Background. Ndizona di background pachema. Background paterera. Njala yavuta background. Anthu akugonera mango. Ndipo chaka chino ndi chaka choyamba mbiri ya dziko la Malawi. Anthu kumadya chitedze anthu. Federeza wakwera kwambiri. Anthu akukanika kugula federeza. Ndiye chifukwa akukanika kugula federeza kulima zochepa kwenikweni kwambiri. Akukanika kugula chakudya chokwanira. Komanso amati akalima zina amakagulitsa zokowa apeze ndalama pa khomo. Lero chifukwa sakukhala ndi zogulitsa COVID pa khomo la sowa. Amalawi akuvutika ndi umphawi ndalama ya sowa pa Malawi. Pa Malawi pachema. Background. Ntchito achinyamata sizikupezeka. Mafizi akwera m'masukulu. Mankhwala nzipatala mulibe. Chitukuko ku Malawi kulibe. Amalawi akuzunzika. Amalawi akuvutika kwambiri. Ndiye ndikatchula chinthu muziti chakwera tamvana atoti. Chimanga. Chakudya. Chovala. Chokwera. Chilichonse. Chakwera ndi ndani. Panyumba tikalemba munthu wa ntchito akamapanda kugwira bwino ntchito timantani. Pa business tikalemba munthu wa ntchito pa business akamapanda kugwira bwino ntchito timantani. Pamunda tikalemba munthu pamunda akapanda kugwira bwino ntchito timantani. Chakwera tinampatsa ntchito 2020. Lero akanika ndi boma lake tintani. Atani. Ndiye kuti achoke. Mphamvu yake ndi voti yathu. Tidayika pampando ndi voti 2020. Sikufunika tachonsenso ndi voti 2025. Chotero tikalembetse tonse. Chikwanje. Ubwino wa democracy. Mphamvu zimakhala kwa wanthu. Soyika munthu pa mpando komanso somuchotsa pa mpando. Tinayika pa mpando munthu akalephera ntchito
timakanchosa sobwa mpando mphamvu ya demokrasi. Ife a UTM takonzeka kukutumikirani bwino kuyambira chaka chamawa. Kuno kumankipe kuno tidzaonetsetsa fetereza uja wabweranso fetereza ochipa. Kuti anthu atsakandi fetereza atathe kulima bwino. Zinthu zina zonse tidzaonetsetsa chuma chathu chikuyenda bwino. Mitengo ya zinthu idzakhale yotsika ndiyo mverera. Tidzaonetsetsa ndalama zakunja zikupezeka paliponse ngambwi. Tidzaonetsetsa kuno kumankipe tatukulako kuno kuli airport. Tidzaonetsetsa kuno nkhani zokopa alendo tikuzipatsa ndalama zochuluka zokwanira. Misewu yabwino, madzi abwino, magetsi paliponse. Tidzatukule nkhani zokopa alendo kuno kumankipe. Tili ndi mgodi wa makanjira Heavy Sands kuno umene ucha tidzaupange kuti tidzapulumutsa katundu ochuluka kupita naye kunja. Ulimi wa nsomba tidzapange makeji ambiri udzapite patsogolo ulimi mwene ucha. Komanso pa nyanja pathu tikudziwa pali nkhani ya mafuta pansi paja. Tidzapeza njira zakuti mafuta aja tidzachotsa bwinobwino osawononga madzi aja. Ilipo tekinoloji yotha kutenga mafuta aja bwinobwino ndi kumayenga kumagwiritsa ntchito m'magalimoto mwathu. Zonsezi zidzabweretsa ndalama za nkhani zochuluka kwa anthu akuno kumankipe. Ntchito zidzapezeka, ena tidzagwira madera osiyanasiyana. Nkhani ya ulimi wa nthirira tidzapititsa patsogolo amenewo, wa mpunga ndi zina zotero. Ena tidzakhale ku nsomba, ena tidzakhale ku zokopa alendo, ena tidzakhale ku migodi, ena tidzakhale ku nkhani ya mafuta. Zonsezo zidzabweretsa ntchito ngambwi pakati pa achinyamata. Ndiye tikamadzagulitsa katundu yense uja kunja ndi m'dziko muno, zonsezija zidzatibweretsera ndalama zochuluka. Anthu akuno kumankipe moyo wawo udzayamba kukhala noni. Chotero ife napatu kumemeni ni mafumu athu, tikumemeni ni mashehe athu, asibusa athu, anthu a business akuno. Tikumemeni atitsogoleri athu kuno. Tiyeni timemane wina ndi nzake tikalembetse kuti chaka chamawa tidzathe kuvota. Tiyeni tichite motero kunjaku kwada, tisakhalitseni kuno nthawi yayitali. Mulungu akutsogolereni. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.